Laṣel n ddunit, ixef wis 17. Mi yesɛa Abram 99 iseggasen di leɛmer-is, Ameɣlal iḍher-as-d, inna-yas: "Nekk d Il Caday, yeɛni Illu Anezmar. Ddu yid-i, ili-k d win yeṣfan. Ad sbeddeɣ leɛqed-iw gar-i yid-k, ad k-sseftiɣ, ad k-rreɣ d aṭas." Abram yeɣli ɣef wudem, dɣa Illu ihder-as-d, inna-yas: "Atan leɛqed ara sbeddeɣ yid-k, ad tuɣaleḍ d ababat n waṭas n leǧnas. Sya d asawen ur k-ssawalen ara Abram, lameɛna isem-ik ad yuɣal Abraham, yeɛni ababat n waṭas, axaṭer ad k-rreɣ d ababat n waṭas n yegduden. Ad k-sseftiɣ aṭas, ad d-ssufɣeɣ seg-k aṭas n leǧnas, ad d-frurin seg-k igelliden. Ad sbeddeɣ leɛqed gar-i yid-k akked tarwa-k ara d-irnun deffir-k, si lǧil ɣer lǧil. Leɛqed-agi ad idum, yis-s ara yiliɣ d Illu i kečč akked tarwa-k ara d-irnun deffir-k. Ad k-fkeɣ i kečč akked tarwa-k ara d-irnun deffir-k, tamurt-agi merra n Kenɛan ideg telliḍ d aɣrib, ad tt-kesben i dayem, ad sen-iliɣ d Illu-nsen." Illu yenna i Abṛaham: "Ma d kečč, ḥrez leɛqed-iw, ḥrez-it s kečč s tarwa-k ara d-irnun deffir-k, si lǧil ɣer lǧil. Atan wamek ara tḥerzem leɛqed-agi i sbeddeɣ gar-i yid-wen, kečč akked tarwa-k ara d-irnun deffir-k. Mkul ddkeṛ-nwen ilaq ad iḍher. Sḍehret i yiman-nwen. Ṭṭhara-agi ad tili d limara n leɛqed-iw gar-i yid-wen. Si lǧil ɣer lǧil, mkul aqcic ara wen-d-ilalen, ilaq ad iḍher ass wis tmanya. Ama d win i d-ilulen deg uxxam-ik, ama d win i d-tuɣeḍ s yidrimen, ama d mmi-s n uberrani ur nelli ara si tarwa-k. Ad tesḍehreḍ ama i win i d-ilulen deg uxxam-ik, ama i win i d-tuɣeḍ s yidrimen-ik. Ayagi ad t-tesɛum di lǧetta-nwen d limara n leɛqed-iw i dayem. Ma d ddkeṛ ur neḍhir ara, ur nesɛi ara limara n ṭṭhara di lǧetta-s, ad ittwakkes seg ugdud-is, axaṭer irẓa leɛqed-iw." Illu yenna i Abṛaham: "Sya d asawen, ur ssawal ara i tmeṭṭut-ik Saray, yeɛni tageldunt-iw, axaṭer isem-is ad yuɣal Ṣara, yeɛni tageldunt. Ad tt-barkeɣ yerna ad k-d-fkeɣ seg-s aqcic. Ad tt-barkeɣ, ad tt-rreɣ d tayemmat n leǧnas, ad d-ffɣen seg-s igelliden n waṭas n yegduden." Abṛaham iɣli ɣef wudem, iḍsa, dɣa yenna deg wul-is: "Ɛni ad d-ilal weqcic i wergaz yesɛan 100 n iseggasen di leɛmer-is? I Ṣara yesɛan 90 n iseggasen di leɛmer-is, ad d-tesɛu dɣa dderya?" Mbeɛd Abṛaham yenna i Yillu: "Awi-d kan ad yidir Ismaɛil ddaw leɛnaya-k." Illu yenna-yas: "Ad k-qqareɣ, tameṭṭut-ik Ṣara ad d-tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Isḥaq, yeɛni iḍsa. Ad sbeddeɣ leɛqed-iw yid-s akked tarwa-s ara d-irnun deffir-s i dayem. Ma d ayen yeɛnan Ismaɛil, sliɣ-ak-d, aql-i burkeɣ-t, ad t-sseftiɣ yerna ad t-rreɣ d aṭas. Ad d-isɛu 12 n imeqqranen, ad ten-rreɣ d lǧens ameqqran. Leɛqed-iw ad t-sbeddeɣ akked Isḥaq ara k-d-tesɛu Ṣara aseggas i d-iteddun di lweqt-agi." Mi yekfa lhedra d Abṛaham, Illu iɛella nnig-s. Ass-nni dɣa, Abṛaham iddem mmi-s Ismaɛil, widak merra i d-ilulen deg uxxam-is, akked wid akk i d-yuɣ s yidrimen-is, kra n win yellan d ddkeṛ deg uxxam-is, isḍeher-asen akken i s-t-id-yenna Yillu. Abṛaham isɛa 99 n iseggasen di leɛmer-is asmi yeḍher. Mmi-s Ismaɛil isɛa 13 n iseggasen di leɛmer-is asmi yeḍher. Ass-nni deg yiman-is i yeḍher Abṛaham akked mmi-s Ismaɛil. Ḍehren daɣen yid-s yergazen merra i d-ilulen deg uxxam-is akked iberraniyen i d-yuɣ s yidrimen.